cyo bise signing bonus. Hanyuma ayo n'amafaranga nyine yo kugira ngo ashyire urupapuro ku mukono. What are you saying? What are you saying? What ngo ashyire urupapuro ku mukono. Ashyire urupapuro ku mukono. Ashyire urupapuro ku mukono. Hanjye Freddy Musoni naje kuri BK Arena ni Israel Mbonyi icyumba cya kane icyumba season 4 cyangwa se icyumba ku nshuro yacyo ya kane iki kinyobwa abana bari munsi y'imyaka 18 bemerewe kunywa ku nzoga abagore batwite kandi nta n'umuntu wemerewe gutwara ibisindisha yanyu. Kunda kukuri oji banera sabu na kabanyita oji swaga zanje oji kifungani oji bamoreye kopi nyinshi sigara ndi oji ni Young Grace bahaye ikaze mu kiganiro ni Young Grace bahaye ikiganiro ni Young Grace bahaye ikaze mu kiganiro Stargate. Nagira ngo dushimire polisi y'u Rwanda by'umwihariko uyu munsi wa none hari igikorwa kibayeho kitigeze kibaho ubushize. Twari twavuze tuti ni gute umuntu yagonga polisi umupolisi agapfa hanyuma akaza wihishwa ntibamuduhe ngo tumufotore tugaragarize isi yose umupolisi watwaye yanyoye ndetse bivuga ko nta ruhushya yari afite. Umupolisi watwaye yanyoye ndetse bivuga ko nta ruhushya yari afite. Umupolisi watwaye yanyoye ndetse bivuga ko nta ruhushya yari afite. Ariko kandi uyu musore toxique nyuma yaho akaza mu buryo bw'ibanga mu rukiko. Uyu munsi wa none rero twamufotoye twamubonye abakameramani abanyamakuru bafotoye DJ Toxique yafotowe. Ubu muraza kumubona mugiye kubona yoruka imodoka ya Rwanda Investigation Bureau. Reka dushimire cyane mugenzi wacu Manishimwe Pierre wadukoreye inkuru ijyanye n'umutekano. Abaturage bishimira ko umutekano wakajijwe muri kano gace ko mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyabugogo Ozi nyama batakwa misosi yikubwira akabenzi nyama zingwe nabwo bazikwa makabenzi. Gira ngo uwo wumvishe ijwi urarizi ni Perezida w'u Burundi Evariste Nkurunziza. Ni Burundi Evariste Nkurunziza. Ni ikiganiro yagiranye n'umunyamakuru wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Baje kwakira prince harimo minister harimo minister ndashaka kukubwira no kongera kugaruka ko mu bandi baje kwakira iki gikoma harimo umunyamabanga. She's a beautiful. Wow! She's my role model. She's my man. I'm goodness. I'm goodness. Shawari husera pfuye. I'm goodness. Undi wari abantu leta ntabwo